¿Puede un río guardar un secreto más tiempo del que una iglesia puede guardar un himno con la boca llena de juncos, el aliento oliendo a hierro y a lluvia? ¿Pueden las campanas del Viernes Santo cruzar el agua lo bastante suaves como para que un hombre confunda su pena con misericordia y se acerque al borde que lo ha esperado desde que el invierno aprendió su nombre? ¿Y puede el silencio, sostenido durante años como un clavo guardado bajo la lengua, volverse un peso, una piedra, una corriente, una mano que no tiembla cuando por fin presiona? Detente y escucha el agua. Hay algo que quiere que sepas y algo que jamás dirá. Enemy, enemy. Si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete ahora al canal y activa las notificaciones para no perderte ninguna de nuestras investigaciones. Luisiana, 1819. El río escribía su lenta escritura a lo largo de los cañaverales, enroscando sus letras pardas alrededor de maderos a la deriva y patas de garza, alrededor de rodillas de ciprés y viejas raíces del rumor. La casa grande se alzaba a una distancia prudente de la orilla, pintada con ese blanco que finge no oír. Las tablas hinchaban y suspiraban en el calor. Los postigos temblaban, aunque no hubiera viento. El silbato del capataz cortaba las mañanas finas y estrechas. Las tardes volvían a ensancharse, y las ranas tomaban la medida de la oscuridad con la garganta. En los cuartos, el mundo se contaba distinto, por el sabor quemado de la melaza del año pasado atrapado en la costura del cazo, por cómo una tabla del piso recordaba un pie descalzo a medianoche, por el número de veces que una madre volvía a enrollar una nana alrededor del miedo de un niño hasta que ambos quedaban en silencio. Había una gramática en el trabajo, la forma en que la caña cedía si se le hablaba bajo, la forma en que el río respondía a una piedra lanzada con un círculo propio. Caleb aprendió ambas gramáticas de joven, junto con otra, más vieja. ¿Cómo podía adiestrarse el silencio para comportarse como paciencia? El amo tenía una voz que intentaba ocupar todo el patio cuando salía con él. Llevaba la camisa suelta cuando subía el calor y mantenía las botas puestas cuando dormitaba en la galería, un animal nunca del todo dormido. Le gustaba plantarse cerca de la casa de azúcar al anochecer, donde el cielo enrojecía de un modo que le entendía. Chamuscado, útil, rentable. Llevaba un libro de cuentas. Caña cortada, jarabes hervidos, cuerpos alquilados, bebés nacidos, bocas alimentadas lo justo para moverse. El lomo del libro tenía una grieta por donde se había abierto demasiadas veces con el mismo hambre. Los domingos eran una especie de tregua dibujada en papel y rota en la boca. Se cantaban salmos. La esposa del amo bajaba los ojos con el peso de una oración que no incluía a nadie que se arrodillara fuera de la cerca. Aquel año el Viernes Santo llegó antes al corazón que al calendario. Se oía en cómo crujía la casa antes del alba. Se veía en la vela que se arruinaba tratando de aprender el cuarto que iluminaba. Se gustaba en el aliento con sabor a hierro del río que aguardaba como aguarda un juez. Hombros atrás, manos quietas. Caleb caminaba cada día el mismo sendero hasta el campo lejano y el sendero lo caminaba de vuelta. Era alto a la manera de los árboles que aprendieron a no hablar de tormentas. Sus manos tenían una memoria privada, recordaban la trenza de una hermana ya ida, recordaban la muñeca de una madre, vuelta una vez para proteger, otra para calmar. Recordaban la primera vez que levantaron un balde y entendieron el peso como un nombre con que el mundo te llama. Llevaba una cicatriz en el talón del pulgar derecho. Se la hizo el anillo del amo, aquel día con el cuchillo de caña y la lección sobre la prisa. La cicatriz extendía su hoja pálida bajo la piel y le enseñaba que no olvidar. El río hablaba con el patio sin mover la boca. Enviaba mosquitos y certeza. Las tortugas amontonaban su lenta gramática con su testaruda puntuación. Las ramas de ciprés bebían sus sombras y no devolvían ninguna. Cada tarde, los pasos de Caleb se detenían en el borde de la orilla por un latido no más y luego seguían. No hacía reverencia al agua, ni la bebía con codicia. La contaba. El agua lo notó. He estado haciendo un libro sin papel. Algunos hombres sostienen una pluma emplumada, la hunden en noches y escriben su aritmética con apodos para hacer amable la cuenta. Yo sostengo la pluma bajo las costillas, donde no puede ser confiscada. Mi tinta son los días, mis números el aliento. La primera página, un recuerdo pequeño. La caña que se quebró en mi mano a última hora de la tarde, cuando mi espalda dijo no y el sol no dijo nada. La voz del amo llegó a donde yo estaba, y trató el error como un crimen. El anillo en su mano centelleaba con el río dentro, y el río centelleaba con el anillo.
Tomó mi mano derecha con la izquierda y me corrigió con hierro. La cicatriz me conoció después. Puse una pequeña marca en el libro mayor. Otra página. Mi hermana Dina. 12, luego 13, luego ida a la cocina y sus cuchillos, a la esposa del amo y su apetito de nuevo silencio. La risa de Dina se volvió un hilo delgado pasado por la tela. Aún podía oírse, pero solo si escuchabas la costura. Puse 3 marcas en el libro, y cuando me quedé sin tinta, añadí una pausa que dolió más que las marcas. Otra. La espalda de mi madre como un evangelio oscuro, predicado de madrugada a anochecer y luego inclinada sobre la artesa de noche, los pulgares en carne viva para enseñar limpieza a un mundo incapaz de aprenderla. Al capataz le gustaba interrumpir sus himnos con los suyos. Sus himnos sonaban a soga. 4 marcas. Aprendí que un hombre callado puede hacer compañía una larga ira y seguir siendo cortés en la puerta. La gente cree que la paciencia es rendición. Pero vi al río hacer compañía a todo un bosque y no olvidar jamás el mar. El río me enseñó a cargar, me enseñó a poner el peso en el lugar correcto y a esperar. Hay diferencia entre esperar y estar demorado. Cuando el Viernes Santo vino hacia nosotros por el camino como un carro oscuro con velas, saqué el libro y lo puse sobre la mesa de mis costillas. Pasé las páginas con el aliento. Escribí una pregunta en una página. ¿Cuánto tiempo debe un moretón memorizar la mano que lo enseñó? El río respondió arrimándose a la orilla tan suave que nadie lo notó salvo yo. Empecé a recoger pequeñas cosas que parecían frases. Un trozo de cuerda desechada de la casa de azúcar, tiesa con la dulzura del año pasado, un eslabón de cadena oxidado del tamaño de una oración, una piedra de río, lisa, pálida como una rótula, la hebilla de hierro de una correa de mula, doblada en una media luna que cualquier luna reconocería. Las ordené en la cabeza como un salmo ordena la pena, haciendo del estribillo significado. De noche caminaba el patio dormido y la tierra guardaba mis huellas como un secreto. Pensé en las botas del amo, su dura sabiduría. Pensé en su costumbre de beber junto al río tras la cena, en cómo le gustaba enseñarle al agua a oír sus chistes. Bajaba con una botella y la camisa blanca desabotonada hasta el primer nudo de vello y hablaba con lo que no respondía. Observé esto durante meses sin mirar fijamente. Observar es una especie de diezmo que se paga al futuro. Dejé que el plan madurara como la caña, lento, verde, paciente. No se apura el azúcar, no se apura el juicio. La cuerda se ablandó en mis manos, la llevé bajo la camisa en pedacitos hasta que me llamó por mi nombre. Probé el eslabón de cadena en la oscuridad como un diente, sentí la muesca donde un gancho habría de sujetar. La piedra le enseñó a mi palma su gramática redonda. No quería cuchillo. Ningún brillo súbito. El agua tiene su propia hoja. Aprendería a sostener el mango. Cronometré la casa por sus ruidos. El amo reía más los jueves, después de que llegaba el segundo barril del pueblo. Le gustaba el Viernes Santo porque lo hacía sentirse generoso. Por la tarde predicaba misericordia con el sombrero echado atrás, y por la noche mostraba misericordia como un gato muestra bondad a un ala. El patio crecería un silencio nuevo, suave, sin capataz, durante unas horas. Practiqué con pesos y nudos detrás del ahumadero, pidiéndole a la oscuridad que fuera mi maestra. 2 veces el nudo se resbaló y me delató con un susurro. Aprendí otro nudo, el que hacen los pescadores con los ojos cerrados y la boca abierta, contando historias. Mis manos recordaron la lección y mi cicatriz estuvo de acuerdo. Mantuve la cara quieta y la lengua obediente. Llevé agua con ambas. Elegí un lugar de la orilla donde el suelo se volvía blando rápido y los juncos se inclinaban como una congregación. Las rodillas de ciprés hacían un coro de dedos romos. La corriente allí tenía una paciencia vieja. No apresuraba su paso como mujer chismosa. Aceptaba. Más adentro, el río caía en una gramática más oscura, más fría. Vivían allí peces que nadie podía nombrar salvo el propio río. No necesitaba sus nombres, necesitaba su distancia. Miré las botas del amo para aprender la hora de su jactancia. Era poco después del anochecer, cuando el cielo tomaba el color de sangre vieja dentro del lino y los mosquitos se volvían valientes. Se llevaba la botella y el blanco de su camisa al agua y practicaba contar chistes al reflejo de Dios. Yo estaría allí, ya sombra, ya quietud. Un hombre que cree poseer la noche no puede ser enseñado con luz de farol, debe ser enseñado por un silencio que ha hecho la tarea. Me até la cuerda y la cadena como una bendición a la cintura bajo la camisa. La hebilla la dejé en la palma, una luna pequeña. Ensayé lo que no debía decir. Las palabras abren agujeros en un plan que llevas una vida tejiendo. Preferí el vocabulario del río,
presión, corriente, peso, soltar. No pedí permiso al agua. La invité a recordar. Hice una ofrenda a la memoria la noche anterior, 3 granos de maíz bajo el escalón, un tarareo quedo de la canción que cantaba mi madre cuando las tormentas pasaban junto a los cuartos calzadas con botas. No pedí nada a cambio. Pedir es un hábito que gasta las rodillas. Me puse en pie y esperé, y el río practicó la respiración conmigo. La tarde del Viernes Santo llegó amortajada en un trueno suave que nunca cuajó. El cielo contuvo el aliento. En la casa grande, los vestidos negros volvieron el aire grave y limpio. Se dijo una oración que no halló la puerta de los cuartos. El amo bebió en público del barril privado y habló de caridad con una voz que quería ser himno, y se conformó con jactancia. Tocó el libro de cuentas 2 veces con 2 dedos, como para bendecirlo. Se rió hacia el río y le dijo que lo esperara. Y lo hizo. Me moví cuando el patio se movió, como si fuera parte de su bisagra. La noche hizo un techo bajo. Las linternas se miraron entre sí y olvidaron las esquinas. La cuerda contra mis costillas se sentía como un corazón que había aprendido una nueva medida. Caminé primero a la orilla, mi ausencia sentada quedamente en el patio como un abrigo doblado. Me planté entre los juncos y escuché el sermón de los insectos y la oración húmeda que el barro dice cuando encuentra cuero de bota. El vino solo, la botella metida en el hueco del codo como se lleva un niño al que aún no se ha aprendido a querer. Llevaba la camisa abierta. Las botas sonaban alto. Habló al río, y el río se lo devolvió en pedazos. Sombrero, cuello, garganta, mano. Sonrió a su reflejo y no le gustó que se negara a apartar la mirada. Le soltó una blasfemia. Lo llamó por mi nombre una vez, con risa colgando. Salí de los juncos como una palabra que había estado escondida demasiado tiempo en una frase. Él no se sobresaltó. Los hombres no se asustan en su propio patio. Muchacho, dijo, como un hombre silba a un perro que puede ser útil. La botella se alzó. Su anillo destelló una luna pequeña. No respondí. Di un paso más cerca como para oír mejor, porque el silencio tiene modales. La cuerda se deslizó en mis manos sin pensar. Él alargó la mano para palmearme el hombro con la autoridad perezosa de quien saluda una cerca. Me giré como avergonzado, y en ese giro la cuerda hizo su círculo. Callado, correcto, un halo que había esperado caer. El lazo encontró sus brazos y la botella a la vez. El vidrio se quebró en un amén suave contra sus costillas. Se rió. Luego se atragantó. Luego se rió otra vez. Porque nada le había negado 2 veces jamás. El eslabón besó el lazo con dientes de hierro. El peso se presentó. Retrocedí en el barro y dejé que el río tomara el otro extremo de la conversación. Él tiró como llamando a razón a una mula. Yo cedí como a un vals. La orilla suspiró. Los juncos se inclinaron. Las rodillas de ciprés atestiguaron sin mirar. Cuando le resbalaron las botas, abrió la boca para nombrar la oscuridad, la cuerda corrigió su gramática. Nos movimos juntos, él hacia el agua, yo hacia la tierra más allá. Los tacones escribieron 2 líneas tercas por la orilla que la próxima lluvia memorizaría. El primer toque frío del río le tomó el aliento con ambas manos. Gritó entonces, un sonido más sorprendido que asustado. La sorpresa no duró. El miedo aprende rápido. Le di a la corriente lo que pedía. Ni ira ni prisa. Peso. Bajé la línea mientras el agua alzaba su parte de él, y donde nos encontramos hubo justicia. La botella fue primero, haciéndose una campana pequeña con la que ninguna iglesia podía competir. El sombrero la siguió. Su voz se descosió. Hubo un instante, un latido, en que me miró como si yo lo hubiese conocido antes de su nombre. Tal vez sí. Todos somos hijos del agua cuando el libro de cuentas se cierra. El río se lo llevó, ni cruel, ni amable. Con precisión. Las burbujas informaron a la oscuridad. Una garza pasó de página. En algún sitio del patio, el himno del Viernes Santo arrastró su cadena lenta de notas sobre una alfombra de salón y fingió no oír. Sostuve la cuerda hasta que dejó de pedirme que la sostuviera. Luego la recogí, mojada como una frase nueva. Me quedé muy quieto y escuché concluir la discusión entre peso y hondura. La orilla, con cuidado, olvidó nuestros nombres. La mañana corta una historia, encuentra un hecho y lo alza al sol como si nada más hubiera ocurrido. El río, dijeron, con las voces planchadas. Un paso en falso, dijo el capataz, agradecido de ahorrarse el papeleo de la verdad. La bebida, dijo la esposa del amo, como si el agua se le hubiera vertido dentro. El libro de cuentas yacía abierto como siempre, su bendición de 2 dedos aún impresa en polvo. Llegaron vecinos de arriba y abajo de la parroquia con rostros dispuestos a honrar a la viuda y ojos que querían un cuento mejor. Hablaron de corrientes y accidentes,
Hablaron de la blandura de las orillas en esta época, de cómo hasta un hombre sobrio puede leer mal el río. No dijeron mi nombre. No miraron hacia los juncos donde mi sombra había ensayado durante meses. Evitaron la palabra justicia como un niño evita un cuarto al que le han prohibido entrar. Los periódicos escribieron su poema de costumbre sobre la tragedia, en el que el héroe era siempre el hombre que se ahogó y nunca el río que recordó. Imprimieron un cuadrito de pena y un inventario de buenas obras, sus donaciones a la iglesia, su mano firme con la mano de obra, su promesa de construir un muelle nuevo para el mejoramiento del comercio. El comercio hizo una reverencia, el río no. En los cuartos nadie habló de la corriente. Se habló del tiempo y del lavado y del precio del hilo en el pueblo, de un bebé con fiebre y de una mula con opinión nueva. El silencio hizo su trabajo viejo, cuidadoso y limpio. De noche, sin embargo, cuando las ranas enseñaron la lección de la oscuridad, otro silencio hizo compañía con nosotros. Se sentó más cerca, templó las manos de los viejos, dio a los niños un sueño sin vueltas. Podía sentirlo en cómo una cuchara reposaba contra un cuenco sin golpear. El silbato del capataz perdió media pulgada de filo. El nuevo amo, un primo con más cuentas que voz, sostuvo la galería como si pudiera quebrársele. No iba al río al anochecer. Mandó un jornalero con la botella y le pidió que no se demorara. El patio caminó distinto alrededor de él. Más ligero en un lado, más pesado en otro, como si un peso se hubiera movido de una habitación a otra sin explicar a las tablas del piso por qué. Años después, la gente habló de la primavera en que el río adquirió una conciencia peculiar. Dijeron que un hombre bajó donde los juncos se inclinaban como congregación y las rodillas de ciprés no se arrodillaban. Dijeron que su sombrero volvió por un día a mirar la casa y luego flotó hacia un recodo donde al agua le gustaba recordar. Dijeron que nadie vio nada, lo cual era verdad del modo en que la lluvia no recuerda qué techo eligió primero. En los Viernes Santos posteriores, las campanas midieron con cuidado su pena, y el patio mantuvo el sonido en su borde como a un perro con correa corta. Se les dijo a los niños que no jugaran cerca de la orilla, aunque la razón temblaba en la boca antes de tragarse. Una garza montó guardia la mayoría de las tardes, alta como una letra que el río aún no enviaba. Cuando el viento hería la caña, hacía un sonido que podía ser risa o plegaria, según quien se quedara quieto a oírlo. En cuanto al libro de cuentas, aprendió una aritmética nueva. Algunas páginas no suman, restan. Algunas deudas no se cobran, se devuelven al agua. La mano de un primo convirtió la grieta del lomo en regla. Escribió suave, y cuando el libro se hizo pesado, lo cerró. Ciertas noches, si caminas la orilla con los zapatos en la mano y la luna derecha en su copa, oirás una cuerda hablarle la gramática del peso a la corriente y a la corriente responder con el acento paciente de la justicia. Sentirás la tierra bajo los pies recordar dos tacones deslizándose hacia una verdad que no necesitó testigos. Los juncos no se moverán, el ciprés practicará su vieja quietud. Y si escuchas lo suficiente, descubrirás lo que Caleb aprendió y nunca dijo, que el silencio, bien guardado, no es un escondite. Es un río sostenido en el pecho hasta la hora de ser vertido. Es una mano que aprendió la forma del juicio contando, y contando, y contando, hasta que el número respondió. La historia no termina, dobla en el recodo como agua, y sigue fuera de la vista. Un sombrero aún flota en algún lugar. Una botella suena una vez, y luego se niega a probar que alguna vez fue vidrio. Un libro mayor respira, inconcluso, y el río, con la boca llena de secretos y el aliento oliendo a hierro y a lluvia, guarda lo que se le dio y devuelve solo el eco, una campana suave desde abajo, el sonido del peso siendo entendido y la vieja pregunta: ¿puede un río guardar un secreto más tiempo del que una iglesia puede guardar un himno? Dándose vueltas una y otra vez, paciente como la justicia, segura como el tirón de la oscuridad hacia la oscuridad,